Катя Петрова туорда дуо дэтэр амтанныын көстүүлүүн таһыччы бородууксуйалаах Екатерина Петрова төһө эмэ киниэхэ эрэ анаан үлэһэр дьонунан тутахсыйбатаҕын үрдүнэн, сайдар саҥаны баһылыыр майгыта баһыйан демография бырайыакитинэн дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө кондитер курсугар үөрэнэн кэллэ. Үөрэх кэтэхтэн уонна Дьокуускайга сирэй көрсөн үөрэнии быһыытынан 144 чаас устата ыытыллыбыт. Билигин Катя үһүс разрядтаах кондитер диэн дастабырыанньалаах, сүрүнэ билиитэ, сатабыла өссө хаҥаабыт асчыт. Центр занятостиларга үлэһиттэригэр махтаныам этэ. Куруутун наар инник өйүүллэр. О, дьэ, мин буккулларым элбэх булааччы. Аа, эрийэ-эрийэбин игин. О, дьэ, хатаабатым. Элбэхтэ ниэбитим була. Сүбэлиэм этэ, атын дьоҥҥо кыбыстыбакка кэлэҥҥит үөрэхтэр тустарынан ыйыталаһын, арааһына үөрэх барыта баар. Бу үөрэх хорох дьоҥҥо реально шанс диэханыбын һэ. Екатерина курдук сыллата бу бырайыагы сэҥээрэн кэлээччи, саҥа идэни баһылааччы элбиир. Манна 35-тэригэр диэри саастаах үлэтэ суох ыччат, кыра оҕолорун көрөн олорор эдэр ийэлэр, аҕа саастаахтар хабыллаллар. Бырайыак судаарыстыба өйөбүлүнэн 500 чэкэ араас идэттэн талан, сүрэх сөбүлүүрүн кылгас болдьох иһигэр баһылыырга кыах биэрэр. Ол курдук сылын ахсын эбиллэр. Холобура, быйыл буоллаҕына Таатта улууһуттан төрдөн киһини үөрэтиэхтээхпит. Билигин буоллаҕына сүрбэ тоҕус киһи бу үөрэҕинэн туһанна. Бэҕэһээҥҥиттэн уонна өссө эбии курстар үөрэх охторо кэллилэр. Онно эбии эмиэ заявка биэриэхтэрин сөп. Ити категорияҕа сөп түбэһэр дьоннор. Киһи үлэлээх, сөбүлүүр дьарыктаах буоларын туһугар толкуйдаммыт бу бырайыак көмөтүнэн саҥа суолу соломмут, киэҥ эйгэлэммит киһи элбиир. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.